Hari ini kita akan belajar cara berkomunikasi. Suara meong. Suara ini awalnya digunakan untuk berkomunikasi dengan induk kalian saat kalian belum bisa melihat atau mendengar. Kalian akan lebih sering mengeluarkan suara meong jika dibandingkan dengan kucing dewasa. Sekarang suara mendengkur. Mendengkur membutuhkan proses yang rumit. Maksudnya, banyak hal yang harus dilakukan untuk bisa mengeluarkan suara ini. Singkatnya, suara ini akan keluar saat kalian dalam keadaan tenang dan kenyang. Tapi bisa juga keluar saat kalian habis kecelakaan. Suara mendengkur ini berfungsi untuk menenangkan kalian. Informasi yang tidak kalah penting adalah ketika manusia membelai kalian. Saat kalian mendengkur, ternyata bisa membuat mereka merasa lebih menyenangkan. Melengking, hanya sebuah teguran yang ramah. Mendesis. Kalian mengeluarkan suara ini pada saat melindungi diri. Terima kasih. Puaskan keingintahuan mereka.